Good morning ka-backyard. Nahanap ko diri sa akong likod sa akong balaya. Nagkay may para pang pamahaw na mo karon ka-backyard ha. O mauna na yung nagtukod kog payag nga gamay ka-backyard para makakuha na namo makaluto ni. Ka-backyard mauna na akong gawa sa akong balay ka-backyard gihapon bakho gikuha tanang mga kuan tong balay nako nga nangabilin kalbuhan jud ka backyard hinlo jud kay ka backyard gapon nga adlaw hinluan sa taga Plumulok hinlo na kay ka backyard manang punuan ka backyard punuan sa kanang wala pa naputol kay mangita pa daw sila og dako nga krin ka backyard para hinlo an gawa sa kong balay ka backyard wala na hinlo kayo kay gibuldos ila yung gihinluan hinlo kay ka backyard wala akong payag ka backyard luto backyard, shout out na ko akong mga pari ka backyard. Dagan kayong salamat sa ila ka backyard sa ilang tabang sa kuha bisin ginagmay lang nga grasya. At least nakatabang sila ka backyard. Akong pari Jid Sinamban. Ayo-ayo lang ka dira pre sa imong paglakaw. Sa akong pari nga si Loli Lucero, dagan kayong salamat sa grasya imong gihatag gahapon pre. Pare na ko nga Orlando Inclunar, dagan kayong salamat sa grasya inyong gihatag sa kuha sa inyong pagsuporta. Labi na kay Ronel Tesoro, salamat kay sa sinso imong gipagamit sa kuha amigo. Dagan kayong salamat nga na hinlo jud. O kay John Mark Asilo, salamat kay pre sa imong grasya po niya gihatag sa kuha gamay pre tabang sa inyo tanan na mga pare na ako na nakainomdom sa kuha. Dagan kayong salamat sa inyo nga naamo nga sa akong problema nga naamo sa gitabangan jud ko ninyo ug naajud mo nag-adto jud mo sa akong balay ug dagan kayong salamat sa inyo nga sa inyong tabang sa kuha. Dagan kayong salamat pre kuan ni pre kaluwas ako sa akong mga problema pre na tungod ninyo naamo gatanaw pud sa kuha. Dagan kayong salamat na wala jud ko ninyong gipasagdan labi na sa hikatasan sa Ginoo nga wala ko nagtan-aw bisin na ingani nga na-survive pud mi sa akong pamilya nga wala jud na disgrasya nga dako kayo nga problema makaluwas ng tani. Dagan kayong salamat mga kuana mga ka-backyard. Dagan kayong salamat sa inyong tanan. Hinlo jud kayo. Wala jay bilin. Mga pare na ako, salamat kay sa inyo wala ko nyo gipasagdan. Salamat jud sa inyong mga gipanghatag sa kuha nga gagmay nga suporta. Wala ko nyo gikalimtan. Salamat kaayo sa inyong grasya gihatag sa kuha sin ginagmay lang at least na thank you kaayo unta grasyahan pud mo.